Góðan daginn. Góðan daginn. Góðan daginn, kæru fundargestir. Góðan daginn. Góðan daginn allir. Góðan daginn. Góðan daginn. Já, ég vil bjóða ykkur velkomin á þennan 4. tímsfund okkar Játgerðar og mig langar svona til þess að segja ykkur svona ánægjulega frétt svona í upphafi. Ég er búin að vera að fylgjast með út gluggann hjá mér mikilli bílaumferð niður við Vatnsstæðið og niður í dalinn og upp á gantanum og fór nú aðeins að forvitnast og gaf mig á tal við þessa ágætu menn sem að voru hérna búnir miklum og stórum linsum framan á myndavélunum sínum og það sem sagt sást hérna til flækingsfugls sem að heitir mosastelkur. Hann hefur ekki sést hér á landi síðan 1966 og hann valdi Grindavík til þess að koma hér hingað og heimsækja okkur. Mjög ánægjuleg og skemmtileg frétt. En ég vil bara bjóða okkur velkomin. Þessi fundur verður tekin upp eins og venja og mig langar svona til þess að starta fundinu með honum Áma hjá Bláa lóninu. Þar hérna búið að vera mikið í gangi og mikið framundan og hann að koma hérna að borðinu núna í fyrsta sinn. Þannig að Ámi, ef að þú gætir svona farið aðeins yfir stöðuna hjá ykkur. Já, sæl og takk fyrir. Ánægjulegt að vera með ykkur. Kannski vorum aðeins svo sein inn en við erum svona að reyna að við erum stundum út undan en að reyna að vera á borðinu. Við erum náttúrulega með mikla starfsemi bæði í Svartsengi og Grindavík eins og þið þekkið og langaði bara að fara aðeins í gegnum kannski það sem svona, ég náttúrulega eins og þið þekkið kannski meira í framkvæmdahliðinni en ef náttúrulega verið í þessu jarðhræringum bæði í varnargörðunum og samstarfi þá aðila og viðbragðsaðila og einhverju í Grindavík og það ekkert allt gott það að segja og bara hefur verið einstaklega gott og traust samstarf og sem vonandi heldur áfram. Frábært, hvað svona hérna? Það ekki bara brenna við nokkra glærur. Jú, endilega. Við erum nýbúin að hitta frá Grindavíkurbæ og erum svona að kynna framtíðar áform hjá okkur. En ég tekið það nú bara þannig að það eru 400 starfsmenn í Svartsengi í hverju sinni. Ég held að við séum 900 manns núna vinnum hjá Bláa lóninu og það eru svona 1000 gestir í Svartsengi. Við í Grindavík erum við 15 starfsmenn og svo erum við einnig með íbúð í blokkinni.
Ég held sér komnir inn í 10 íbúðir núna af 24 og við sjáum fram á að fylla hana bara fljótlega. Það eftirspurn. Byrjum með okkar starfsmönnum en þá almenna marka ef við náum ekki fylla hana alveg. En svo í Grindavík, það þvottarhúsið sem við erum með það, eitt afkastamesta þvottarhús landsins sem er Verbraut í Hópsnesi og svo Lægurinn, Trésmæverstaði og svo Stambolsugur 5. Þið kannski vitið að við ykkur fóru í heimsókn hjá, kannski heyrt þess að sögu oft, en fóru í heimsókn hjá Þvottarhús Landspítalans og ætlaði svona að sjá hvernig starfsemi væri þar og við spurði hvað voru að þvo mikið, en þá sögðu þeir já svona 5-6 tonn, en þá voru við að þvo 7 tonn og svipaði fönn, þannig að þetta er gríðarlega mikilvægt fyrir okkur Þvottarhús og við fundum fyrir því þegar að eins og við búið að fara fram og tilbaka, stundum lokaði okkur og inn í Svartsengi og lokaði inn í Grindavík og þegar var eitt sem lokaði inn í Grindavík þá voru við bara í vandræðum að geta haldið starfsemin þó að vera opið inn í Svartsengi því að það var enginn sem gat þvegið fyrir okkur. Þannig að það er mjög mikilvæg starfsemi þar og í Svartsengi er sem Bláa Lónið baðstafurinn og svo er Lava veitingastafur, Blue Café, svo er Retreat Hotel, Retreat Spa og svo er Retreat Restaurant og Moss. Þannig sjá þetta eru 5 veitingastafir með Silica Hotel, það eru morgunmatur líka, það eru 35 herbyggi í Silica og 60 á Retreat Hotel og svo erum við með starfsemi í þróunarsetri þar sem við erum að þróa vörurnar og framlega þörungin og kísilinn og saltið og það sem er notað í snyrtivöruframleiðsluna. Við höfum þetta bara spjallið, ef það eru eitthvað spurningar eða eitthvað sem velta fyrir ykkur, þá bara spyrjið. Ég er að velta fyrir mér einu sambandi við þetta. Eru þið bara rekið núna á fullum afköstum upp í Svartsengi, baðstaðurinn og Silica? Já, það er alltaf fullu og við höfum svona verið, viðbragð, þá höfum við verið náttúrulega þegar við erum farið upp á hættustig, þá höfum við verið með aukin viðbragð hjá okkur, en nú var farið náttúrulega, eins og það ekki sem er búin að vera mest í þessu, nú er alltaf farið svolítið snemma upp á hættustig, þannig að við höfum bara virkað okkar, við regnum þannig að við erum með 10 rýmingafulltrúa og svo rýmingastjórar hjá okkur sem eru öryggisverðir sem eru á sólarhringsvakt og það er bara búið að farið viðbragð með þeim og virkja það og tala við rútufyrirtækin og það er allir svo sem á tánum en annars er bara full starfsemi. Og þetta hefur bara gengið rýmingaráætlanir þegar þær hafa komið upp á bara eins og áætlanir og æfingar hafa gert ráð fyrir. Já, allt gengið bara mjög vel. Ég held sem búin að vera sjálfur í öllum rýmingunum og þetta er alltaf gengið bara mjög vel. Alltaf bara verið í góðu samtali við viðbragðsaðila og allt verið upp á 10 og verið svona þessar, eins og ég fylgst með í fréttum, 45 mínútur. Það vekur alltaf athygli að maður segir hvað er lengi verið að tæma lónið, það er svona 67 mínútur. Og bara fólk lappar rólega upp úr. Og þetta er svona hótel, þetta er náttúrulega meira hvort þetta degi enn nóttu til, svolítið öðruvísi rýmingar. Já. Og svo hefum við verið með, ég man ekki númeri á upplýsingarfundinu, en vikulega erum við með upplýsingarfundi fyrir starfsfólk, þannig við segjum bara nákvæmlega stöðuna og förum yfir það sem við vitum frá Veðurstofunni, við höfum fundað með þeim og borgum bara fyrir það. Þá fundum með þeim og þá upplýsum við okkar starfsmenn og það hefur bara gengið vel og miðlum við þá upplýsingum að innri vefnum eða er eitthvað sem nýtt. Þannig að það er allir vel undirbúnir og náttúrulega nýjir starfsmenn fá góða þjálfun og svo framvegis. En höfum við verið í verkefni, við fórum í nýtt upplöfunarsvæði, vorum byrjað því í jarðhræringum, þannig að gekk svona smá brösulega að halda því áfram, en við komum nýjum stórum sána klefa eða sánahúsi og svo
gufubæði sem þá með lóni í og svona hvelfing, gufuhellir og svo kaldur pottur og stækka upplöfunarsvæðið. Sýningu myndir að hérna þetta eftir og svo fórum við að endurni alla baðklefa og fjölguðum sturtur, þannig að við erum komið tæpa 900 skápa og 90 sturtur og þetta gerðum við núna í svolítið á byrjum fyrra haust, klárum þetta 10. júlí, þannig að nú allir skiptum flísar og sögum upp gólf og hérna skiptum pípulagnir og annað og hérna það gekk vel og við höfum notað yfirleitt þessa sömu hérna iðnaðarmenn hjá okkur, Grindin hefur alltaf verið mikið og Lagnaþjónusta Suðurnesja og hérna flísarar og Grindavík, þannig að það svona sami hópur sem við fylgt okkur í þessu. Skemmtust hjá ykkur lagnir í þessum hræringum öllum? Nei, það er ekkert. Nei, Við hefum ekkert skemmst og hérna svona eins og við kannski komum stundum fram að það hjá okkur er náttúrulega orðið þessi bergþétting sem að svona kannski færst aðeins til sko eins og flestir en hérna þau aldrei ekki árið neina skemmtir og ekki í jarðskjálftum eða neinu. Svo hérna erum við núna þá að undirbúa að fara, við þurftum að fara náttúrulega í bílastæði, mistum það náttúrulega í nóvember, það var ár síðan og hérna og göngustíga og vegi og erum núna búin að vera að byggja upp nýtt bílastæði og erum núna að byggja upp hreinsistöð. Það fylgir því að við erum að fara að stækka hjá okkur og þá þurftum við að rotþróin var á óheppilegum stað, þannig að við erum að setja nýja hreinsistöð og erum það undirbúið að stækka bygginguna og setja nýja móttöku. Við vorum semst að fara að byggja nýtt móttökuhús þegar bílastæði fór undir hraun og þá var ákveðið að færa þá byggingu. Og svo erum við undirbúið þessa stækkun og móttökuna og endurnýja skrifstofurnar hjá okkur og svona önnur stóðsvæði, silika baðsvæði. Ég glemdi að setja þarna, við tókum líka herbygginu öllu fyrra vetur í silika, 35 herbyggi, tókum þau í nóvember, desember. Svo í smá breytingum innanhús á Retreat hótelinu. Við opnuðum það 2018, þannig að það komið svona aðeins tíma á eitt og annað. Þetta hérna gufuhellirinn okkar. Hún þarna inni. Þarna sjáum við stána að utanverðu. Baðklefarnir eftir svona aðeins bjartari. Kannski flest komið í lónið, þá voru gráar dekkri flísar. Þannig þetta svona orðið hlýrra. Fyrstu klefarnar. Endurnýjaðir. Og þetta semst hérna bílastæði, sjáum húsinu hjá mér. Við ætlum að byggja hús hérna og vera með göng í gegnum garðana og hérna fannst þess öðrum langsótt að hraunið myndi ná alla leið hérna að bílastæðinu. Þannig að það var ákveðið að hætta að byggja hérna og við ætlum að byggja á þessu gráa hérna við svarta þessar núverandi byggingar og hérna þá var þetta gráa sem við ætlum að byggja og nýja gönguleið að bílastæðinu. Og bílastæðið er semst komið hérna. Gamla bílastæðið var hérna vestar. Já. Þetta var staðan í nóvember 24, þá vorum við alltaf að fara að byggja hérna alveg við bílastæði að hafa göngi gegnum varnargarðana sem við vissum að við myndum búa við einhver tíma eða til framtíðar og hérna svo gerist þetta endaði nóvember, þá hverfur stæðið og hérna við breytum þessu byggingaformi hérna verið að hækka varnargarðana, þau voru hækkarna hjá okkur og svo var hérna raskasvæði sem þau vorum í efnistöku sem við gátum nýtt svo hérna í desember. Við fengum hérna, fyrst tókum við á móti gestum í Grinda og kerðum með rútu til okkar í nóvember og byrjun desember. Til 22. desember þá var Grindavík verið opnaður aftur og við opnuðum þetta bílaplan. Og þetta þá staðan núna. Þetta stæði hérna fremst var þá þetta bráðabirgðastæði og við erum búin að gera nýja gjá hérna inn, nýja gönguleið. Þetta var kallað gjáin hérna, þessi gönguleið að bílastæðinu. Þannig að við erum að fara hérna inn í hana öðru stað. Og ætlum svo að fara hérna í gegnum affallsvatnið og að húsunum í labbar þar inn, svona snúa aðeins umferðin inn í húsin. Og svo þurftum við þessi gamli vegur hérna, við erum búin að leggja hann af og þurftum að gera nýjan veg hérna. Og hann er að vegagerðinni, þetta er vegagerðvegur en við fjármögnum það verkefni.
hérna þá þessa bygginga, þetta brúna og hvíta eru núverandi byggingar og þessi græna þá þessi næsta bygging og þessi bláa þá svona nánasta framtíð, ef allt gengur vel. Svona 12 myndir gerðar í undirbúningi. Og svo erum við með aðra starfsemi, við erum á Reykjanesvita, fórum í smáverkefni þar, 2 árum minnum við og gerðum upp hús þar í samstarfi við eigendur. Og svo erum við í Kerlingafellum, við erum svona langt komið verkefni þar, búin að reka í 2 ár, gengur ágætlega, það er vel. Freynigar, þar erum við með starfsemi, höfum ekki verið aðeins í endurbótum. Svo erum við byrjuð uppsteypu í Þjórsárdal og Árnesi og verkefnastjórið þar er Hartmann Kárásson, Grindvíkingur. Og svo erum við í Hoffelli fyrir austan í Höfn, erum þar í undirbúa bygginga en keyptum þar litla ferðaþjónustu og höfum verið að reka hana. Já, þetta var svona helsta sem er framöndan. Eins og við segja, við leggjum mikið upp úr því við veit að hafi ykkur verið svona, þannig að það sé bara sagt að það náttúrulega verið einhver svona áreistra hvenær við erum með opið og hvenær Grindavík opið en einhvern veginn lítum að ráða bara allt í einni held. Við viljum öll með sama markmið að halda starfsemi og íbúar svo að komast sem fyrst til Grindavíkur. Þannig að kjósa það, þannig að við erum mjög jákvæði fyrir öllu samstarfi og reynum alltaf í þessum samskiptum við viðbragðsaðila. Þetta eru erfiðar ákvarðanir sem allt þetta fólk þarf að taka og ég þekki það sjálfur sem slökkviliðsmaður í Grindavík að þetta er ekki öfundsvert en við höfum reynt bara að fylgja því og auðvitað viljum við þegar gerist einhverja atburðir að sé opnað sér fyrst og við viljum það öll og þannig að það sé bara opnað á það umræðu og þá erum við alltaf til í samtalið og lítum á það jákvæðum augum. Þakkaði fyrir þetta á mig og ég held sko að gagnrýni hefur ekki beinst að ykkur, hún hefur ekki beinst að ykkar starfsemi og hún hefur beinst á mismunandi áhættu mati sem að gert við þessi svæði. Ég held að það sé liggi nú alveg ljóst fyrir. Já, algjörlega. Hún beinist ekki, þessi gremja sem að þið kannski túlki sem gremja á ykkar starfsemi, ég held að það sé alls ekki rétt. Nei, við túlkum alls ekki þannig, ég bara opnaði þessa umræðu bara þannig að við hefum alls ekki hvort sem að bara gott að það komi bara fram. Já, einmitt, opnaði umræðuna. Opna umræðuna, einhverju sem að myndi vilja spyrja hann á maður að einhverju? Ef ekki, þá bara þakka ég kærlega fyrir. Þetta var mjög flott og maður sér það að það er ekki verið að draga saman seglin hjá ykkur. Nei, alls ekki. Heldur betur ekki. Nei, en þá langar mig aðeins til þess að beina orðum mínum til hans Skarphéðins. Það er fyrirhugu og hafa verið ráðherra heimsóknir. Við höfum náttúrulega lítið séð af ráðherrum hingað til en svo bar við að í síðustu viku kom innviðaráðherra og forsætisráðherra er að koma í þessari viku og mér langar svona aðeins til að fá fram í dagsljósi frá Skarphéðinni svona tilur þessa heimsókna og svona hvort að það sé eitthvað að frétta eftir allavega heimsóknu atvinnuvegaráðherra sem var í síðustu viku. Já, Grindavíkurnefnd hafði frumkvæði því að bjóða atvinnuvegaráðherra til Grindavíkur síðustu viku og við reyndum þar að svona og það voru 3 með ráðherranum í för og svona tilgangurinn var að fara yfir það sem er er í gangi á vegum nefndarinnar en ekki hvað síst að kynna fyrir þeim atvinnulífi Grindavík og þá stöðu sem atvinnulífið er í og við vorum með fengum þá Eggert og Sigurð Hafnarstjóra til þess að vera með svona stutta kynningu á ferðaþjónustu og sjávarútvegi
sem eru svona aðalatvinnugreinarnar í bænum og síðan voru 4 fyrirsvarsmenn fyrirtækja sem tóku þátt í umræðum að því loknu. Og ég held að þetta hafi tekist alveg ljómandi vel og að ráðherra hafi farið af þeim fundi og úr þessari heimsókn vitandi meira atvinnulífið og segluna sem hefur verið í atvinnulífinu í Grindavík. Þannig að það held ég að tekist bara nokkuð vel. Við höfum semst áttum frumkvæðið að þessum fundi og líka fyrir nokkrum vikum síðan að þá komu utanríkisráðherra og fjármálaráðherra og við vorum með svona svipa dagskrá fyrir þau og tilgangurinn náttúrulega að fleiri átti sig á því sem í gangi í Grindavík og svona þeirri væntingum og endurreisn sem þar er að verða og þessi vika dálítið fyrirferðar mikil að við höfum eins og margir vita verið í viðræðum við bæinn og með þátttöku forsætisráðuneytisins undanfarnar vikur og ýmislegt borið á góma í því samtali og það varðar svona endurreisn og endurreisn bæjarins og við í tengslum við það að þá höfum við verið að leita ráða og skoða fyrirmyndir svona vinnu í öðrum löndum. Það nú því miður þannig að náttúruhamfarir eru víða heim og margir hafa reynslu af því og við höfum verið að skoða hvaða reynslu við getum notfært okkur í því starfi sem framundan í endurreisn samfélags í Grindavík og við erum svona komin lengst með samtal við Alþjóðabankann og núna í vikunni fólk á vegum Alþjóðabankans í heimsókn að kynna sér aðstæður. Það hefur ekki verið stofnað til neins samstarfs við bankann en það mögulegt að bankinn verið fengið til ráðgjafir varðandi það. En þessi fulltrúar úr bankanum mun eiga fundi núna á þriðjudag, miðvikudag og fimmtudag með ýmsum aðilum sem að koma að þessum málum og tengjast þeim atburðum sem hafa verið í Grindavík. Á miðvikudaginn verður þessi hópur í Grindavík og mun fara í vettvangsferð, skoðanaferð bæinn. Mun síðan hitta bæjarstjórnina eða fulltrúa bæjarstjórnarinnar og bæjarskrifstofana og síðan eftir hádegi fundur þar sem við köllum til fulltrúa frá nokkrum félagasamtökum eða hvað kallaði svona einhvern veginn grassrótar samtök, það Játgerður, það atvinnulífið, Ungmennafélagið og Björgunarsveitin og til að kynna sér sjónarmið þessar aðila og síðan kl. 4 þá opinn fundur þar sem að forsætisráðherra mætir meðal annars og ávarpar og tekur þátt í umræðum en á fundinum að þá munum við fara yfir þá mun Árni Þór formaður Grindavíkurnefndar fara yfir þær hugmyndir sem að við höfum verið að skoða og velta fyrir okkur varðandi endurreisn. En þetta samtal, við erum ekki að kynna hvernig endurreisnin eigi að vera eða hvað það auðvitað forysta hennar í höndum heimamanna þeirra sem ætla að byggja Grindavík til frambúðar en það svona ýmis álitaefni og stóra spurningar sem þarf að svara á næstu vikum og mánuðum og það svona tengist allt endurreisninni og við erum svona að koma þessu samtali áfram og síðan mun fulltrúi frá Alþjóðabankunum segja frá ýmsum fyrirmyndum eða dæmum sem eru
annars, sem eru þekkt annars staðar. Við höfum verið að skoða þessi mál til dæmis Nýja-Sjálandi, Króatíu, Japan. Við höfum verið í samtali við UNDP sem Þróunarsamvinnustofnun Sameinuðu þjóðanna. Við höfum kynnt okkur þessi mál í einhverju leyti í Noregi. Þannig að það er víða hægt að skoða fyrirmyndir og höfum svona verið að reyna að draga okkur einhverja þekkingu í þessu sambandi og fulltrúi Alþjóðabankans mun koma inn á þetta á þessum opna fundi á miðvikudaginn. Síðan mun þau frá Alþjóðabankanum með á fleiri fundi á fimmtudaginn og fara svo í burt og þá kemur ljós hvort að það er flötur á einhver samstarfi eða ekki. Þannig að þetta er heilmikið vika hjá okkur núna. Já, voru það Skarphéðinn aðilar ríkisstjórnarinnar eða þið sem óskuðu eftir að Alþjóðabankinn kæmi hingað í heimsókn? Þetta er að sjálfsögðu allt gert í góðu samráði við ráðuneytin og ráðherrana. Við áttum ákveðið frumkvæði að því að hefja þetta samtal við þessar stofnanir og en eins og ég sagði áðan að þetta er ekkert komin eitt lengra heldur en það að þessir aðilar eru hingað komnir til þess að kynna sér málin. Já, ég myndi segja að þetta væri bara mjög jákvætt. Þetta er það sem við erum náttúrulega búin að vera að kalla eftir. Það er þetta samtal og samtal er alltaf til alls fyrst og eftir gott samtala þá er hægt að fara í aðgerðir og áætlanir. Þannig að ég fagna þessu innilega. Einhver sem vill spyrja að Skarphéðinn að einhverju í þessu sambandi? Þá er það kom fram á íbúafundinum fyrirspurn, síðasta íbúafundi þar sem var farið yfir skipulagsmálin af hálfu Grindavíkurbæjar, að það kom spurning úr sal varðandi hvað hafnarsvæðið hafi sigið mikið og hafnarstjóri er að kanna þetta og það ætti að liggja svar fyrir á næsta fundi, er það ekki, Sigurður? Jú, það er sem sagt Vegagerðin tekur þetta út, mælir og gerir endurtekna mælingar og hann á von á því sá sem gerði þessa mælingu að hann komi niðurstöður í næstu viku. En hann sagði mér þó að það var ekki mikla breytingar frá síðustu mælingum. En ég fer bara yfir þetta held ég bara svona myndrænt. Þannig að við sjáum alveg hvernig staðan er næsta mánudag. Flott er. Þá langar mig til þess að spyrja hann Palla Jóa, hann er aðili fyrir Hestamannafélagið og hvort að ég sé að það eru komin einhver hross á svæðið og hvort að eru þið komin aftur með einhverja starfsemi og varðandi reiðhöllina, skemmtist hún eitthvað hjá ykkur? Heyrðu í mér hérna, Guðbjörg? Já, ég heyri þér. Já, ég stoppaði, ég er á bílnum, þannig ég stopp. Heyrðu, nei, reiðhöllin er bara nánast heil. Það skektist eitthvað hurð og það er búið að laga það. En að öðru leyti er hún í lagi. En það eru hross við erum með hross við Munda og Jóhanna, þannig að það eru svona nokkur hross á svæðinu en menn eru bara með kerrur tilbúnar alltaf að forða sér og hrossunum með ef eitthvað gerist. En það er svona, það sem okkur svíður mest er náttúrulega að það eru flestir okkar reiðvegir eru farnir undir hraun, þannig að það er svona ekki mikið reiðlegir eins og en við höfum þó höllina og nesið. Og nesið, já, nesringin. Og nesringin, já. Okay. Takk fyrir þetta, já, flott er, takk. Ekki málið, já. Síðan vorum við ég ætla að segja ykkur aðeins frá, okkur var boðið á málþing á laugardaginn hjá samtökum Landsbyggðin lifir. Við vorum þar með framsögu Játgerður, Grindavíkurbær
og svona fulltrúi bæjarbúa og þar átti einnig að vera sem sagt yfirmaður almannavarna. Hann boðaði forföll á síðustu stundu og sagðist ekki vera tilbúinn til þess að sitja fyrir framan Grindvíkinga og svara fyrirspurnum eða taka umræðuna við okkur. Þannig að okkur fannst það mjög miður að maður í þessari stöðu skildi ekki vera tilbúinn til samtalsins við okkur og sömdum ályktun sem að fór frá okkur varðandi það. En Gísli, gjör svo vel, við höfum nokkra mínútur. Það heyrist ekkert í þér? Kannski bara svona smá tengt þessu. Sko það var gefið út nýtt áhættumat af almannavörnum fyrir bæinn núna 29. september og fyrir þá kannski sem að hafa lesið það áhættumat þá svona má segja að það vanti dálítið svona nánari upplýsingar, betri upplýsingar frá vettvangi, þar að segja frá fyrirtækjum og mögulega sveitafélaginu varðandi þannig að áhættumati endurspegli hvernig sveitafélag og íbúar og fyrirtæki meta áhættuna og ég held að sé alveg í þessu samhengi sem þú varst að segja, Guðbjörg, ég held að sé rosalega gott ef að fyrirtækin tæki sig saman og myndi miðla upplýsingum til aðgerðastjórnar allar áætlanir, viðbragðsáætlanir og aðgerðir sem að þau hafa lagt upp með. Ef þau myndu miðla þessu núna sem fyrst til aðgerðastjórnar Grindavíkur, þá miklu auðveldar fyrir alla aðila, bæði almannavarnir, veðurstofuna og aðgerðastjórn, að taka ákvarðanir varðandi áhættumat því nær sem dregur gosinu og flýta fyrir allir ákvarðanatöku þegar það þarf að bregðast við þegar gosið er hafið. Þannig að ég vildi bara svona leggja áherslu á það að það er til að við getum fengið þessa aðila kannski til að hafa sömu sínu við varðandi áhætturnar í Grindavík að þá er bara mjög mikilvægt að við komum þessum upplýsingum á framfæri. Þetta var svona mitt input í sömumræðu. Já, þakka þér fyrir. Takk fyrir þessa ábendingu. Mjög. Skarphéðinn, gjör svo vel, þú beðið orðið. Já, ég ætlaði bara, Gísli, þú átt að vita það að áhættumatið er gefið út af Grindavíkurnefnd. Það höfðu samráð við lögregluyfirvöld. Þannig að en sko, þannig að það er nefndin sem gefur það út og við erum svo sem alltaf að reyna að bregðast við breyttum kringumstæðum og það eru einhverja breytingar í nýjasta áhættumatinu en það er allar athugasemdir við gerð þessa áhættumats eru vel þegnar, hvort sem þær berast til okkar eða verkfræðistofunnar sem að annast þetta fyrir okkur eða almannavarna þess vegna. Þannig að ég hveti þess. Við höfum líka rætt það að væri kannski ástæða til að vera með einhvers slags opinn fund þar sem við förum yfir áhættumatið og getum þá haft upplýst það hvað forsendur eru í því. Áhættumatið er ekki eitthvað áhættumatið er unnið eftir tiltekin aðferðafræði þar sem þannig að það mætti segja að vera í 95% verkfræði og 5% huglegt mat. Þannig að það er kannski ástæða til þess að kynna betur þá aðferðafræði sem liggur að baki gerð áhættumatsins sem við höfum rætt að það væri. Ég tek undir með Gísla að það væri og er heppilegt ef aðgerðastjórnin í Grindavík hefði þær áætlanir sem fyrirtækinu er með og ég held að sé alveg ljóst að flest fyrirtæki hafa staðið sig mjög vel á þessu sviði og gert sínar viðbragðsáætlanir. Takk fyrir þetta, Skarphéðinn. Þetta er þá komið út til ykkar sem eru hér á fundinum sem eru með fyrirtækin. Pétur, gjör svo vel, bara örstutt, við erum komin 2 mínútur fram yfir. Já, ég ætla ekki að tefja mikið.
takk fyrir ámynda, gaman á hvetjandi að sjá hvernig að vinna þetta. En þetta áhættumat, þetta kannski eiginlega hvað gefur það út, heldur hvað framkvæmir það. Og þannig við höfum okkur fundist kannski að það sé ekki fullt tillit tekið til þegar björgur búin að aðgera sem búið að gera hérna. Það svona tekið undir í sem nefnir ef ég skil ykkur báða þannig að við þurfum að safna þið saman og koma saman og Grindvíkingar geti tekið virkilega þátt í því hvernig þetta áhættumat gert. Því að það alveg sama, allt sem við erum að tala að gera verður að byggja á réttu áhættumati. Við erum ekki að byggja um afslátt á því, við erum að hafa það rétt og það kannski bara næsta verkefni og grunnur undir öllu öryggið og þetta áhættumat að sé hafi yfir allan vafa og að koma sér flestir að því. Tek undir það, takk. Takk fyrir Pétur. Að sjálfsögðu það númer 1, 2 og 3 hjá okkur öllum að fólk sem starfar hér og dvelur hér og kemur hér sem gestir að það öryggi númer 1, 2 og 3 sem að skiptir okkur máli. Við viljum ekki fara að raska því á nokkurn einasta máta. Það nú bara þannig. En þakka ykkur fyrir góðan fund í dag og sjáumst að viku liðinni. Verði bless. Takk. Takk fyrir, takk.